Оразбайский район. Оразбайский район. Мында РУВД. РУВД. Скорый бекер келмеген. Жүрме, тоқта, бері шық. Шық, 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 шықсын, бері тұр, бері тұр, шықсын. Шығар, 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 көрейік, шығар, көр. Шығар, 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 шығар. Жо, шығар, брат. Шығар, шығар. Көрейік, біздің бала шығарадан ол отырған. Жо, жіберме, ішінде басын байлап оған отыр біреу. Шығар, бері, бері шығар, машинан шығар. Машина, шығар, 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 баратан, жат. Давай, давай, жат. Я жігітте, аны, чуда дела қарсында, шындек адамы, қазақсындар ғо. Я, ясандар, кішкені. Йо, бана в рот. Давай, кішкені шығар, брат, айда машинан, шығар. Мечтері дұрылайдай, ал. Кім анау? Қара, брат, ачы өнді айтшы. Ачы өнді айт, ачы өнді. Ау. Жасулан фамилия. Ау. Ұрды ма сені? Іштен ұрды ма? Мойында отыр ана, бұл шық бөткен ана болан. Ей, братан, қараса шөзің, аға демей ақпыш, қара шанан. Қараса шанан өзің. Чығаш, бастық бар ма мұнда? Бастық, вообще, начальство. Кім? Сен ба, братан? Кім қылам мен өзі? Кер шанан, қараш өзің. Ана адамның тірлігі ма? Жо, кімнің тірлігі анау, айтшы. Біз өзі қалқымыз, өзіміздің адам, бұрмаймыз. Ан, брат. Кім ұрға тұр аналарды? Не ұрға тұр? Жіберме, дәкенца, жіберме. Айда, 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 айда. Шо. Е, жігіттер, қарасандар шана, біле, өлет қуан ауға зана жерде. Кен балам қайда? Е, тағы да тиісіндер ма бізді? Маған ғой, бастан жарттыған ғой. Өзі әбден құлады деп үйрет бастаған ғой. Құрдым. Өзі әттіп, өзі әттіп. Құрып саған деп тұр ғой. Жіберші. Да. Аға, аға. Аға, аға, біздің адам болсын, болмасын, қазақтың баласы ғой, қарасаңшы басына. Жіберіңдер, шығарайдың. Болды, апарсын. Болды, жіберіңдер, апарсын, апарсын, апарсын. Жаны тұрғасын, главны. Все, все, жібер, жаны тұрғасын, главны, айда. Айда, айда. Мен жігіттер, мұналарың, ұят болды. Мейлі апарыңдар, тығыңдар, ұрмаңдаршы, пожалуйста, өтініш. Хотя ұрмаңдаршы, пожалуйста. Е, қазақсың ғой, братан, сен де қазақсың ғой. Е, қарасыз, бұт шық бөткен ғой ананың. Көрдің бәт түрін, жаң, скоридағын түрін. Жоқ, біз қазы келдік. Не болды? Қалайсың? Жауап бере аласың ба, братан? Ішіндегі бауырларыңыз жіберсеңіз, мыналарың не? Қара скоридан біреу шықты. Видеоға түсірді, бұтшын шығарып, ұрды деп отыр. Ұрды деп. Обычно халық ұрмайды. Мына кісілердің қолынан келіп отыр. Қанша уақыт жоқ? Жаңа тұрып көрдің ба? Мен қазы келдім дейін, тұра тұр.